So, wā wī, make ka hapanui o nā kānaka. ʻAneʻane nā kānaka a pau, koe ana kona mau ʻōhua, a koe ʻelua kānaka ma Kauaʻi. No laila, holo mai lāua i Oʻahu e ʻimi ai i kekahi kanaka ola, hui pū me nā kānaka ma Olomana, iā lākou ka meaʻai. Mea, honi lākou i ke ʻala o ka pōpolo e hoʻomoʻa ʻia ana ma, ma luna o Olomana. So, māpu mai ke ʻala o ka pōpolo. ʻIke ʻia ke kanaka, a ʻōlelo ʻo ia, oh, ʻaʻohe mea o neʻi, and holo aku ʻo ia and hahai lāua iā ia. So, hui lākou, mihi aku ke kanaka, kala mai koʻu holo ʻana aku, hele mai, a pāʻina pū me mākou. ʻAʻohe kanaka ola o kēia ʻāina, koe mākou. A no laila, holo ka manaʻo iā lākou, na kekahi o kēlā mau, na kēlā mau kai, kānaka ʻelua paha mai, mai Kauaʻi mai, um, na lāua e holo hou i Kahiki e loaʻa hou mai ai nā mea kanu no kānaka. No laila, ma muli o ka hana ʻino ʻia o kēia moʻopuna wahine, you know, kēia kaikamahine, kāʻili ʻia ka ʻai, a pahupahu ʻia, koikoi ʻia ke kanaka e ʻimi hou i ke aʻo i nā hōkū i hiki ke holo aku i Kahiki, kiʻi i ka ʻai, holo mai. So, he moʻolelo kēlā pili iā Haumea. A ma ia moʻolelo, ʻike ʻia kona ʻaoʻao huhū, kona ʻaoʻao inaina. Ma mua, manaʻo wau, oh, he wahine, you know, he, he akua wahine ʻoluʻolu wale nō, pili i ka hānau keiki, ʻo ia ka māmā nui o kākou, a pololei ia mau mea a pau. Akā, i loko nō o ka nui mana ona ma kēlā ʻaoʻao, pēlā ka like o kona mana ma ka ʻaoʻao hoʻomake. A inā kākou hōʻihi ʻole aku i kēlā mana ona, pilikia ana kākou kānaka.